Assalamu alaikum dostlar, sizlermen birge Ali KZ. Bugün bizler birinci kanalda ata degen oyun oynaytın bolamız. Yani bul oyun Greeny sıyaktı. Greeny'nin içindeki personaj oynayma sonday. Oy bay kele jatır. Mine dostlar ata degen. O salam alaikum. Kalaysın. Bastalmay jat közün ağarıp. Ustap aldın ba men dostlar, давайте лайктарыңызды міндетті түрде басыңыздар. Сіздерге ұнайды деген ойдамын, каналға тіркеліңіздер. Главный, біз осы үйден қашуымыз керек. Так, менде дауыс қатты емес екен, қазір дауысын шығардым. Так. Шал қайда жүр? Бізге, короче, бұл үйден қашып құтылу керек. Астында дауыс шығып жатыр, есік жап. Жап есікті, ё-моё. Ойбай, ну келе жатыр. Bizlerge kilit anı mınau izdeu kerek. İyi, osı üyden kaçuumuz kerek. Oy oy oy, kele atır oy deyim mınau. Tak, ikinci etajğa köterilemiz. Maskara anı közün jumup jatır ma? Ne boldu ay, aş. Jiberşi kolundu. Tak, mına jaqqa. Sen qaydan keldin mağan? Yo-mayo. Mınau mıqtı ğa mınau nesi degen? Yo-mayo, сразу тауып алады. Ал мына жақта не бар екен? Бірінші үймен танысып алайық. Бірінші рет ойнап жатырмын достармен. Так, қараймыз. Қызыл кілт керек деп тұр ар жақта. Мына жақта не бар? Ойбай, мына жақта не тұр ғой? Келе тұр ғой мынау. Ашысты! Мен мынау деген мықты ғой. Кәдің бұл істеп отыр ғой. Басталмай жатып. Yo-mayo. Сату мына жерден шыға береміз екен. Так, бізге есіктерді қарау керек. А, мынаның іштерін қарау керек. Келе тұр анау. Так, жаңа жоғарыда мен өлген трупты көрдім. А, кілті қасында жатыр ғой міне. О! Ашамыз. Жапшы есікті. Жабамыз. Так. Оның ішінде явно бірдеңе бар ғой. Кілтпен тұрғанына қарағанда. Қараймыз, естен жоқ, анда келатыр ойдың дауысы шығады сияқты, что-то. А, шкаф. О, шкафтың ішіне тығылып қалуға болады екен, достар. Тыңдаймыз. Келе жатыр ойдың артта. Бір орында тұрып қалған дауыс шығып тұр. А, жоқ. Шығып көреміз. Мына жаққа тіреліп қалды ғой деймін анау. Так, бұл не? Лазер ма? Ені бастайды, ені бастаң дым істемейді. Ана мына жерде тіреліп қалды ғой деймін, походу, достар. Так. Оның ішінде не бар сонда? Не істейміз бұл жерде? Бочка бар. Мынаның ішінде. Мынаның үстіне көтеріле алмаймыз, а? Секіре алмаймыз екен, да? Так, мынаны құлатып тастауға болады. Секіре алмаймыз. Ай! Ё-моё, мынау! Қалай келе қалды? Ё-моё! Так, төбеде ештеңе жоқ екен. Анау қазір төбеде ме? Мен астына қарай кетейінші онда. Вообще қиын екен ғой мынау деген. Aaa, bunu mına jaqtan kelatır. Oñbağan, no, astından çıqa beredi eken dostlar. Aha, bayqadıq. Tak, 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 üç yerge tıqıp qalayıqşı. Sınmen otırasın eken. Mına bulay tıqıp qalsaq bolmay ma? O? Ha, tıqıp qaldım oydım dostlar. Tak, mına aşamız. Ha, jasıl kiltti körüp tırmın. Tak. Ал жасыл кілтті енді. А, кюмен тастайды екен достар. И сосын емен аласың. Міне, мына кілтті тастадым. Так. Ано астынан келеді қазір. Жүгіріп бәтір ойдым маған қарай. Так, мына жақта ештеңе есік көрген жоқпын ғой мен. Мына жақта ештеңе жоқ. Маған астына қарай түсу керек. Опа, келе жатыр ма? Көріп қалды ғой, оңбаған! Лалалай, лалалай, лалай, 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 қашамыз, қашамыз астына қарай! Мына жерге тығылып қаламыз, о, мынау не?
Келе жатыр. Эй, төбеден ұрған несі ма мені? Бас жасамайды екен ғой. Тәк, кілт астында қалып қойды ма или қолымда ма? Қолымда. Тәк, ананы айналып өтетін бір есік табу керек еді. Мынау астынан келеді, мына жақтан келеді, қараңдар. Мына жақтан келе жатыр уже, қара. Осынша тығылып қалайыншы. Кәне жоғары көтеріліп кетсін достар. Білмеймін, дауысы бір түрлі екен. Оппа, мені көрген сияқты. А, болды ғой деймін. Ой! Ну, қалай-қалай, ё-майо! Ну, гринид енді мықты екен достар. Ааа, может, осы бір жерлерде бір күту керек шығар бұны, а? Үстіне көтеріліп кеткенді күту керек шығар. Давай, күтейік достар. Келсін до конца, қазір мына жерден келеді. И жоғары қарай көтерілсін. Жоғарыда ештеңе жоқ екенін көрдік. Білмеймін мен или байқамадым ба. Ха, келатыр. Қа, күтеміз достар. Отам мен қалайда бұл ойынды. Смел лайктарын басып отырыңдар достар. Так. Жүріп болмай ма? Жүрген дауысы бір түрлі екен, тіреліп қалған сияқты бір жерге бар ғой. А, келатыр міне. Терезеден көрдім. Оппа. Қозғалмаймыз. Артына бірдеңе дүкілдеді ғой. Жап. Келе жатыр ау деймін уже бізге қарай. Так, жасыл. Анау келе жатыр. Қуып келе жатыр мен анау. Ата картинкілер, мен қайдамын мынау? Не деген үй, манағы жерден мен. Опа, ана шкафты артына тығылшы. Уф. Ё-майо. Так. Ана жерде бір арам ба, бірдеңені көріп тұрмын. Так. Мынаны ашамыз. Мынаны ашамыз. Соңғысын. Ештеңе жоқ екен, жабамыз. Так. Но подвал ма бірдеңе де? Мынаны тастаймыз. И мынаны аламыз. Но мен... Дырылдату болмай ма? Так. Ааа. Жоқ, дырылдату болмай. Ааа, мұны... Ойбай. Қайда бара тұр анау? Ой, дым көрінбей қалды ғой. Мынаны сындыратын болып тұр ғой. Сындыр. Ой, келе жатыр анау. Көрдім мен. Салам алейкум. А, қызыл алқаны көріп тұрмын. Так. О, мына жерде қызыл кілт бар. Осыны ашуымыз керек. Хотя бы ашып үлгерейікші өлсек те. Так. Ашамыз. Жап есікті. О. Ойбай, нағар, ойбай, нау тірі прикинь. Лазерден қалай өтеміз енді? Ана сойып тастаған қараңдар достар мына адамды. Тә, бізге лазерді тоқтату керек те. Ары қарай өту үшін. Анау келе жатыр маған қарай. Салам алейкум, қалайсың? Амансың ба? Құлақ ести ма? Или білмей, көзі көргіш па? Әйтеуір бірдеңе. Жаңа қызыл есікті, қызыл кілтті ашқан жерден өтуіміз керек. Аха, ол түсінікті. Енді бізге есіктің ағашын сындыратын бір топор ма бірдеңе керек екен. Так, мына жақта ашып көрейік не бар екен. Қызыл кілттің астында бірдеңе бар шығар. Анау келе жатқан жерінен не қылу керек та қара, мені көріп қалды уже. Былай барып, әне жүр. О, қалқпайды астын. А, мына жақтан келеді. Мына жақта, значит, ештеңе жоқ та. Аха, түсінікті. Тек жасыл о кілтті алып алайын хотя бы. Кілтті қалай көрдің мен астында жүргенде? Мә, аяқпын депті. Шкафт қотырады екен. Босаш. Так, менде жасыл кілт бар. Может, жоғары қарай бірдеңе табу керек шығар, а? Неге ол есікті аштық біз? Может, мына жерлерде бірдеңе бар шығар. Так, анау қазір бізге келеді. Бізге бірдеңе алу керекпіз. Мына жерге отырып қалсақ қалай болады? Так, төбені көріп алайықшы бірінші, мына бөлмеде не бар өзі? Анау қуып кетті мен.
Міне, мына жерде лазердің бір деңгесі тұр, қараңдар. Мына жерге бір деңге қояды ғой деймін, походу. Ассалам алейкум, анау келатыр. Көрмей қалды. Так, менде кілт бар. Келатыр анау. Ой, мынау деген қалай-қалай көреді? Йо-мая, достар. Так, жасыл кілтті бір жерге қолданатын болып тұр қой. Сразу жасыл кілтті берді бізге. Так, басым айналып кетті. Қайда? Анау мына жақтан шығады қазір. Бізге мына есікті ашу керек, и сар кілтті ашуымыз керек екен. И былай өтуіміз керек. Лазерді өшіруіміз керек. Лазерді қалай өшіреміз? Оо, құлап қалды, келатыр. Саламу алейкум, қалайсың, амансың ба? Тіреліп қалдым, ұстап алды. Так, жақсы, түсінікті. Мынау мен достар бірдеңе жасайды мынау мен. Төбеге барып көрейікші қазір. Лазерді может үзем екен ғой. Басқа есіктерді аша алмады мынау мен. Так. Вот. Опана. Лазер сындау деймін енді, походу. Аха. Так, келе жатыр. Шал келе жатыр. Шалды көтерілгенін күтейін до конца. Так, мынау уже маған керек емес. Мана қызыл есікті аштық қой кілтпен. Сол есікке енді кіруіміз керек. Лазер жоқ. Мынау еще жүгіреді. До конца көтерілгенін күтейікші осының. Қаш. Ой, красавчик. Так, өтеміз былай. Оу, лазер сынтты ғо. Так, енді. Бізге назад керек емес. Ну, керек емес бізге үш. Так, нақта не бар? Ештеңе жоқ. Қызыл бочкіні көріп тұрмын. Ой! Елес шыр мына жерде. Ой! Шумай! Елестер жүр. Ойбай, не деген қорқынышты еді, а? Так. Ну не? Сайрин жүрді ма? Сайрин дей ма? Оу! Так. Мен балтаны көріп тұрмын. Давай төбесіне барып көрейік, не бар екен. Алау? Ооо! Мән, ол кәм, скример десе скример екен. Әй, көзің тарт. Қорқат екен, достарына, көзің жұмып қалады. Так, қайдан шықтым мен? Шық! Астына тұлып қалдың ба? Шық! Мен әжер тексеріп атырмын. Так. Ештеңе жоқ. Так, астында балтаны көрдім, мына жерде жіп алынбайды. Төбесінде тағы не бар? Ойбай! Йо-май, құдай сақтасын. Так, о! Міне керек, осы ғой бізге, достар! Вот, енді пашла жара. Так, екеуін бірге қалай алып кетем мен, анана? Так. Біздің... Ой! Мына жер ашылып кетті ғой! Қақпан ба не мынау? Құтқарай! Салам алейкум. Оңбаған жабылып қалды есік. Йо-май, қақпанға түсіп қалдым. Базар жоқ, мына жағында қақпан бар екен. Адамдар сөйтіп өлтірген ғой, көрдіңдер ме, қашып барады. Так, мен қайтадан шықтым. Енді маған астыңғы мынаны сындыру керек пе, или лифтін сындыру керек пе? Опа. Анау келатыр. Аш! Келатыр анау. Көрмей қалды. Әне тұр, достар. Так, шал әне жүр. Көрмей қалды. Так, мынау лифтін сындырады. Есікті балтамен сындырады екен. Әне, ана есікті сындыру керек. И бізге сар кілтті табу керек осы үйден қашу үшін. Так, ол крыша көтеріліп бара жатыр. Мені көрді. Мен қызыл есіктің мына жақта екен ғой. Так, бізге мынау керек емес уже. Былай қарай қашып кетем. Балтаны қайдан көрдік біз? Мына жер жалмауызынан қараш. Манағы жер ғой.
Ne yerde kulak bitmey mi? Yok, normal. Tak, balta, o. Baltanı aldık. Şimdi isik sındıramız gazır. Hı-hı. Manağı jasıl kilitpen. Bir de, oy, ne yakışın, ne şaka gelatır. Oğun bağın. Stalk balğam tınışa, ha? Stalk bala salayın. Сразу ана есік жақтан шығамыз. Балта мен басын ұршыш, ё-майо. Өлтіру көлмей ме шалды? Базар жоқ, ұстай береді екен тек. Так, шықтық, мый жасатамыз. Опа, кеттік, астына қарай түсеміз. Сразу барамыз да есік сындырып тастаймыз. Есік қайда? Есік міне екен ғой. Вот. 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 Енді бізге саркетті табу керек. Саркет лифті мен мына жаққа қарай өту керек болды тұқ қой, походу. Так, мынау оппа бізді көрді. Балтаны тастаймыз. Үстіне қарай жүгіреміз. Жо-жо-жо-жо-жо, ұсталамыз. Ұстала қояйық. Ай, салам алейкум. Болды, болды. Так, бізге мана жасыл кілтті іздеп табу керек. Қайда тастадым мен? Подвалға тастадым ба? Так, ол төменнен шығады қазір. Ну что, отырып жүруім керек па? Отырып жүрсем көрмейді сияқты что-то. Лифтіге тығыла тұрайыншы. Так, төменге қарай кеттім. Мен мә, не бар екен? Мә, елес бар мына жерде. Зомби ма, бірдеңе жүр манағы. Так, төменге қарай кеттік. Уйбай. Бетің шошып кетпесін, не деген демалыс? А, міне, міне, міне жасыл кілттің алқасы, достар. Йо-майо. Көтеріл кеттік. Жоғары қарай кетеміз. Так, біз жасыл кілтті подвалға тастадық ау деймін, походу мана. Машин. Ашыш. Так. Мына жақта ғой подвал. Жасыл кілтті іздей енді. Йо-майо, жасыл кілт жоқ, қайда тықты? Алсаң керек болса, достар. Жасыл кілт жоқ, мына жерде жатыр еді ғой мана. Или лестницаларда ма еді? Так, мына жерде жоқ. А, міне, міне, міне. Таптым. Таптым, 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 таптым. Қаш, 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 қаш. Давай, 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 давай. Йо-май, отамыз достар қазір. Так, төменге, төменге тағы да. Түсшой, мына не істеп тұрсың, оны неге қыласың? Так, мына тіріліп кетпесін. Ашамыз. Алтын кілт міне, достар. Оянып кетпесін, ой, ё-майо, түржі ма екен, бейтім есі жабысып кетер. Кет, кет, қашамыз ке, шалдан. О, достар, айтып сөйтіп. Құтылдық қой, әйтеуір, а? Так. Аш. Шал. Давай, шал. У-ху, достар, ұттық. Смело лайктарыңызды басыңыздар, достар, каналға тіркеліңіздер. Ой, қашып кеттім, достар, көрдіңдер ма? Давайте, достар, осымен видео аяқталды. Екінші каналға кіріңіздер, екінші каналда да бизнесмен Алик шығады, достар. Давайте.